tak besar. Kata orang pun menang dia. Kata tapi Allah turunkan ayat ni tidak akan menang orang-orang kafir berperang dengan orang-orang Islam. InsyaAllah ya, kita sebagai orang Islam, umat Nabi Muhammad, kita pergi berperang, insyaAllah besok ya, di hari akhirat kita akan menang juga. Kerana orang-orang kafir adalah lawan daripada orang-orang Islam ya. Allah tentu menyebelah pada orang-orang Islam ya. Okey. Ayat yang ke-142. Sesungguhnya orang-orang munafik itu hendak menipu Allah, tetapi Allah lah yang membalas penipuan mereka. Apabila mereka berdiri untuk bersolat, mereka lakukan dalam keadaan malas. Ya ni orang-orang kafir ya. Dia melakukan solat dalam muka tadi lah. Dia kata dia berlaku malas. Malas dia nak betul-betul nak solat dia. Dia hanya untuk pamer, kata Jawanya pamer saja ya. Mereka lakukan dalam keadaan malas. Mereka riak, menunjuk-nunjuk di hadapan manusia, dan mereka tidak menginginkan Allah kecuali sedikit, mengingati Allah kecuali sedikit sekalipun ya. Makna dia sembahyang tu hanya pamer ajalah. Makna kalau bermuka ya, bermakna menunjuk-nunjuk aja. Jadi kita pun sebagai orang Islam, kalau kita hanya solat tu, kalau ada orang kita bungkuk-bungkukkan, betul-betul kan. Tapi kalau tak ada orang kita acup aja, nak cepat lari je. Itu juga macam orang munafik. Jadi kita sebagai umat Nabi Muhammad, kita betul-betul kalau Allahu Akbar, kita ingatkan pada Allah yang satu. Maknanya jangan sampai kita berbilang-bilang ya. Baik, ayat yang ke-143. Mereka keliru dalam perkara itu. Iman atau kafir. Iman atau kafir. Mereka tidak menyebelahi kepada golongan orang-orang ini. Orang beriman dan tidak kepada golongan itu. Orang kafir, sesiapa yang membiarkan sesat oleh Allah, maka engkau tidak akan mendapatkan jalan baginya. Makna besok di hari kiamat baru keterangan, besok baru balasan oleh Allah Subhanahu Wa Taala ya, hari kiamat di padang mahsyar itu. Ayat yang ke-100 yang ini karangan memilih ya, larangan memilih orang kafir sebagai pemimpin. Ini kita selalu sekarang tengok TV, ada juga orang-orang kafir menjadi pemimpin. Jadi kita betul-betul kita nyokong dia. Mana kita tidaklah menyokong bagi orang Islam. Kan ada menteri-menteri yang kafir kan, bagian apa kan, jadikan menteri ya. Jadi larangan memilih orang kafir jadi sebagai pemimpin. Ayat yang ke-144. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu menjadikan orang kafir sebagai pemimpin selain daripada orang yang beriman. Apakah kamu ingin memberi hujah yang jelas bagi Allah? Makna kalau dia jadi pemimpin, kita jangan sokong. Tapi kebanyakan sekarang orang kafir pun jadi pemimpin kan. Jadi bermakna kita jangan sokong sangat. Jadi kita hendaklah kita menyokong bagi orang yang Islam menjadi pemimpin ya. Ayat yang ke-145. Sesungguhnya orang munafik itu ditempatkan pada tingkat yang paling bawah daripada neraka. Allahu Akbar. Dan engkau tidak akan mendapat seseorang penolong pun bagi mereka. Orang kafir besok dalam neraka di bawah sekali. Ayat yang ke-100 yang 46. Kecuali orang yang bertaubat dan memperbaiki diri serta berpegang teguh pada Allah dan dengan tulus ikhlas menjalankan agama mereka kerana Allah, maka mereka itu bersama-sama orang yang beriman.
dan kelak Allah akan memberikan pahala yang besar kepada orang-orang yang beriman. Ayat yang ke-147, Allah tidak akan menyeksa kamu sekiranya kamu bersyukur dan beriman, dan Allah Maha bersyukur lagi Maha mengetahui. Ya, bermakna ya, kalau misalnya pemimpinnya orang kafir, kita jangan sokong sangat. Bermakna kita mana kita. Tapi sekarang banyak juga menteri-menteri di kalangan orang kafir. Jadi bermakna kita kalau boleh itu kita sokong orang Islam. Kerana ya. Tapi kalau mualaf tak apa, dia masuk Islam. Macam mana itu? Macam Khalid Rawi. Sekarang dia jadi Profesor Dr. Rawi, jadi penceramah Quran. Itu sebenarnya itu sebab. Dia doktor mak bapak dia semua dah Islam, masuk Islam. Jadi adik-beradik dia pun semua dah Islam. Itu boleh. Kita sebab kita dah alam dah Islam ya. Dan mu'alaf tu bermakna dah Islam ya. Ayat yang ke-146. Ayat yang ke-147. Allah tidak akan menyiksa kamu sekiranya kamu bersyukur dan beriman, dan Allah Maha mensyukuri lagi Maha mengetahui. Baik. Ya, muka surat yang ke-Nisa, la yuhibbullah, juzuk sadis. Larangan melontar perkataan keji dan buruk. Ini bagi orang Islam pun, kalau melontar perkara yang keji, perkataannya keji pada orang-orang kawan-kawannya, rakan-rakannya, ini juga ya apa katanya itu ya. 100 ayat yang ke-148. Allah tidak menyukai perkataan buruk secara terus terang kecuali orang-orang yang dizalimi, dan Allah Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Ya, Allah bagi tawaran dengan orang yang disiksai, orang yang dianiayai. Allah kata dalam surat Al-Baqarah ayat 120. Dia kata kalau kamu dizalimi seseorang, dianiayai seseorang, janganlah kamu disuruh-suruhkan, tidaklah dijejahkan, teruskan terang sebagai apa? Sebagai panduan, sebagai contoh, sebagai pembelaan diri kita. Ayat yang 120 surat Al-Baqarah. Ya, itu kalau kita dianiaya lah, kan ayat ini mengatakan kalau kami dizolimi, ya. Balasan orang yang kafir dan ganjaran bagi orang-orang mukmin. Ya, balasan orang yang mukmin ya, yang banyak berjalan. 150. Sesungguhnya orang yang kufur kepada Allah dan para rasulnya, serta mereka hendak membeza-bezakan antara Allah dan para rasulnya dengan mengatakan kami beriman kepada sebahagian dan kami kufur kepada sebahagian, dan lain mereka ingin mengambil jalan tengah. Makna ini orang Islam kalau dia cara itu sebelah waktu dengan orang yang beriman, sebelah orang yang kafir. Makna ini tak boleh ya, bermakna balasan orang yang kafir dan ganjaran bagi orang yang mukmin. Makna ya, dia menyebelah ya. Ayat yang ke-157. Mereka itulah orang kafir yang sebenarnya, dan kami sediakan untuk orang kafir azab yang menghinakan. Ayat yang ke-152. Adapun orang yang beriman kepada Allah dan pada Rasulnya dan tidak membeza-bezakan antara mereka, kelak Allah akan memberikan pahala kepada mereka. Allah Maha pengampun lagi Maha penyayang. Ayat yang ke-143.